القطب الأغوث سلمان على المدني القطب الباشا محمد أرسل ابن عبد الله قلبيان البنجري، خصوصا إلى صاحب الحول مربي روحنا شيخنا زين عبد الغني دروس Sekumpul Martapura، ولمسلم الشعبي عبد الرحمن الغلمتاني، لأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لأرواح آبائنا وأمهاتنا، شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونورنا وبركتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد نور المبين وعلى آله وصحبه أجمعين. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من انتقل ليتعلم علما غفر له قبل أن يخطو. أو كما قال الرسول، صدق الله العظيم، الحمد لله. Kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hadir kita bermajlis di sini senantiasa Allah Ta'ala mencurahkan rahmat dengan kita sabarataan, segala dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Ta'ala. Teriring doa khusus buat mama dan abah kita yang paling berjasa dalam kehidupan kita, yang telah wafat, orang tua kita, mudah-mudahan kubur mereka, barzakh mereka dijadikan taman dari taman surganya Allah Ta'ala, روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل يا الله قبورهم روضة من رياض الجنان. Ya Allah, jadikan kubur orang tua kami sebagaimana bagian keindahan taman surga-Mu, ya Allah. Orang tua kita yang masih hidup, mudahan dipanjangkan umur mereka, disehatkan batang tubuh mereka. Mudah-mudahan akhir hayat mereka husnul khatimah. Kita barataan nang hadir sini, mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa zahir kita, dosa batin kita, mudahan diampuni Allah Ta'ala. Dosa nang ingat maupun nang sudah terlupa, nang sengaja maupun nang tidak sengaja, mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat, berkumpul dengan Rasulullah dalam surganya Allah بغير حساب. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Allah Ta'ala berfirman, "إن في خلق السماوات والأرض." Jar Tuhan kita, nah, إن sesungguhnya. Nah, sesungguhnya Kami telah menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Jadi, tujuh lapis langit diciptakan Allah, tujuh lapis bumi diciptakan Allah Ta'ala. Jadi, langit ni tujuh lapis, bumi tujuh lapis. Makanya pian jangan aneh bila ada orang bejual tanah berlapis-lapis. Nyaman jualnya tagal lapisan. Rupanya sidin tahu jua lah, berlapis-lapis nih. واختلاف الليل والنهار. Allah Ta'ala yang menciptakan tujuh petala langit, tujuh petala bumi, langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, itu ada semua penjaganya. Langit pertama dijaga Nabi Allah. Nah, nang pertama nih, Nabi Allah Siapa nang pertama? Nabi Adam alaihis salam. Langit kedua Nabi Allah Yahya lawan Nabi Isa. Yahya nitu baisi abah, ngarannya Zakaria. Nabi Isa baisi nang ngaran kuitan, ngaran kada kuitan laki, binnya langsung ka kuitan bini. Nah, Isa ibna Maryam, binta Maryam. Makanya bila ada urang beranak di luar nikah, anaknya nitu afdal dibinakan lawan mamanya, walaupun sudah dinikahi oleh abahnya. Misalnya kan nya nikah nih, nikah. Imbah itu tadi betianan belum nikah atau nah sudah betianan dinikahinya, itu disandarakan anak hasil di luar hubungan itu dibinakan lawan mamanya. Kenapa dibinakan lawan mamanya? Supaya tahu inya ini abahnya belum resmi asalnya. Tujuannya napa? Supaya anak tu tahu. Jadi kada usah lagi kita bepadah bahwa kaka ikam itu hubungannya statusnya di luar pernikahan. Kaina mun dibinakan kanu abahnya, kalau abahnya ini nah kada menjelasakan, abahnya kada tahu jua. Meninggal abahnya, meninggal mamanya. Kaina inya misalnya lalakian, lalu menjadi wali hagin dangsanaknya. Dangsanak menjadi wali di luar hasil pernikahan oleh abah mamanya, tu kada sah menjadi wali. Kalau inya lalakian. Munnya bebinian pang anaknya, abahnya kada kawa menjadi wali, hagin anaknya bebinian. Nah, di situ bila nikah kena dengan walinya, wali hakim disambat. Mun kada disambat kena, kada dipadahakan kena, pangulu kada tahu kejadian asal, karena lawas sudah kejadiannya tuh. Coba bayangkan, kakanakan tuh kawin ada umur 19 tahun, berarti kejadiannya tuh 19 tahun semalam sudah. Kada nang tahunya orang. Sidin itu kan misalnya nikahnya di Barabai, bagana ke Banjar, mana orang tahu. Handak nikah, paksa bepadah ke pangulu. Pangulu, kaina mun benikahakan kita wali hakim lah. Ih, ikam ada kada boleh. Wali nasab tidak boleh digantikan dengan wali hakim. Kan abahnya laginnya. Semalam pangulu ai, ngaran anum. Boleh? Dahulu mencoblosnya, ai jar pangulu. Iya lah, ih, kada papa jar pangulu. Aku paham ja. Aku dahulu kaitu jua, ai sama kalinya. Lalu bersalaman. Ini misalnya haja. Pangulu ini menggayai jua sidin. Supaya jangan supan. Kada papa jar, untuk ikam bepadah. Cakanya ikam kada bepadah, tanikahakan wali ikam, habis kada sah pernikahannya nih, gitu. Jadi bila anak di luar pernikahan, mau kada mau pasti ketahuan jua waktu nikahnya tuh. Dan pian siapapun keluarga jangan disembunyiakan. Di situ besupan 10 menit, tapi selamat. Banyak orang berzina bukan karena tidak nikah, karena salah wali. Salah dalam perwalian. Ternyata nang jadi wali abahnya nang di luar pernikahan. Harusnya abahnya nang di dalam pernikahan yang menjadi wali. Cuman karena terdahulu betianan hanyar dinikahi, nah mau kada mau bepadah. Nah, nah di situ duduknya dahulu. Nya orang pernikahan itu ulun ingat Guru Juhdi ketika sidin memberikan tausiah tentang tentang perkawinan. Banyak orang di akhir zaman berzina bukan tidak nikah, nikah salah perwalian dua jar sidin. Nang laki rancak menalak sudah. Sedikit ditalak, ikam kutalak, jatuh dah. Ikam kucerai, jatuh. Kita berpisahan aja, jatuh. Ikam kuantar ke rumah mama ikam, jatuh. Jadi kada mutlak kalimat tu cerai. Ampihan ja dah, jatuh. Hah? Ampihan ja sudah. Laki bini, nah, iih jar nang bini, jatuh. Tinggal menjalani masa idahnya aja lagi. Nang terjadi perzinahan tuh kaya ini. Kam kutalak, iih jar nang bini, talak ja. Muar aku lawan ikam. Imbah tu bakalahi malam hari hujan. Nang bini takutan, Kak, Kak, ngapa? Hujan, takutan. Nah, imbah tu malam itu terjadi hubungan. Jadi suami istri lagi nya, tapi sudah talak satu. 2 bulan bakalahi pulang. Ampihan ni kita sudah. Kam kucerai. Nah, dua kali dah. Itu entah kenapa, nah, bakumpulan pulang. Talak kedua sudah. Pas nang katiga, udah ikam kuantar ke rumah mama ikam, antar aja. Nah, talak tiga. Bakumpulan pulang. Nah, ini bila seterusnya zina aja lagi. Takulih anak zina. Takulih kena anak zina. Yuk. Jaka ibarat bakawinan tu inya nikah 10 tahun. Satahun tu sampai tiga kali, 9 tahun tu zina aja lagi. Bukan inya tadi tidak nikah, tapi sudah liwat di batas, batas sudah tadi akan talaknya. Nya talak tiga kada boleh lagi bakumpulan. Talak tiga syaratnya biniannya harus belaki ke lain. Dan belaki ini bebujuran belaki. Kada boleh begagayaan, ada orang menyerah bini asa sayang. Jar guru, kam kada kawa mangumpuli mun kada belaki dulu laki ikam, diupahakannya nu kawannya. Kam kawa nikahi biniku, tapi jangan diapa-apai, hantam nyawanya. Itu sarakai lagi, nah kada boleh. Harus merasakan dahulu, nah, hangatnya laki-laki lain. Imbah tu ujar guru kada bulih amun kada dicuba. Sakali haja lah, jadi sakali barang haja. Dibatasinya. Nah, ini pernikahan tadi orang menyambat ya Cina buta tuh. Nah, itu kada boleh. Harus suka sama senang. Jadi bila inya sudah kena cerai, hanyar boleh lagi lalakiannya. Kalau direkayasa kada boleh. Nah. Apalagi orang berzina tadi, nikah mut'ah. Nikah mut'ah nitu nikah yang bawaktu. Ikam kunikahkan dengan seorang perempuan yang walinya bapa kandungnya telah berwakil kepadaku dengan waktu 5 bulan. Itu tunai. Nah, itu nikah mut'ah ngarannya. Mut'ah itu ada perjanjian waktunya. Jadi bila habis waktunya langsung cerai. Nah, itu haram nikahnya. Nikah mut'ah ni bila tegawi, nah itu. Ada nang mahalalakan nikah mut'ah ni. Itu bila tegawi, itu jinahnya. Apalagi nang dihukum makan nikah, tapi dihukum berjinah. Tanikahi bebinian nang belum habis masa idah. Masa idah berapa bulan tuh, Sunan? Hah? Berapa bulan masa idah? 3 bulan 10 kali. Tiga kali haid. Kam berapa kali sudah haid? Jar bibiniannya, kada haid lagi ai, kayapa hitungannya jar. Bah, iya am. Maka di kitab tiga kali haid, bibiniannya kada haid lagi jar, kayapa? Maka dihitunglah bulan, 3 bulan 10 hari. Inya tadi nikah, hanyar inya tadi lakinya mati atau cerai 3 bulan. Kada boleh. Ulun pernah orang datang ke rumah malam. Nikah nini, handak nikah, handak nikah guru ai jar. Ih, jar, kayapa kisahnya? Lawas sudah cerai lagi gitu kan. Lawas sudah guru ai jar gitu. Ini dah lakiannya hanyar orang Kapal. Handak nikah tangah malam tu jua. Jar kaya maling nikah tangah malam ni, isuk gin. Isuk subuh balayar ja. Jadi nyaman malam ini rayuan maksudnya. Bungulnya jaka begini. Anu, kada kaitu pang, jar, ikam jangan manggap nikah ni sebuah permainan. Nikah ni betul-betul kita menjunjung sunnah Rasulullah. Jadi kayapa guru bagusnya kaini. Nikah ni ada aturannya, kada kawa ikam baduaan ja datang ke rumah aku ni. Baduaan datang handak nikah. Jaku ada saksi, ada haja keluarga pian banyak sini hiawi, ya Allah kada kaitu. Ada wali, wali hakim lo muha ikam itu kan. Keluarga tahu, keluarga pian kada lalakian. Ikam jaku laki ikam mati kah sarak? Nah, sarak guru ai. Berapa sudah lawasnya sarak tuh? 2 bulan sudah. Nah, ini kesempatan ulun alasannya. 2 bulan kada termasuk kawa nikah karena belum masa idah. Situ semalam kawan ulun nikah sebulan aja imbah sarak kawa guru ai. Nah, jaku ya am. Jar ulun kada wani ulun nikahakan pian kada sah jua. Masa idah tu tiga kali haid. Bauntung ai atau 3 bulan 10 hari. Ulun takuni lakiannya, ikam balayar ka mana kena? Jauh guru ai kena, ka luar negeri ke mana ya, Thailand atau apa, pahamnya Batu Barat. Jar ulun, ikam sabar ai dulu maarit lah, ini belum lagi sebulan kadada harus layar habisakan. Kada kawa kada, bila ikam dinikahakan kada sah. Cuman ada ulun bingung nang manikahakan ada. Itu kada sah sapanjangan inya. Zina haja. Jadi ada orang nang nikah tadi, tapi masa idah belum berakhir. Kada sah pernikahan. Jadi tuntungakan masa idah 3 bulan 10 hari bagi bebinian. Amun misalnya lalakian pang guru mati bini, berapa hari masa idahnya? Masa idah lalakian itu kadida masa idah bagi lalakian. Karena idahnya sudah mahadangi di muka gang situ. Nah, lalu kada kawa diidah-idahkan. Imam Ahmad pian ketika meninggal bini sidin, Imam Ahmad bin Hambal itu imam mujtahid mutlak, meninggal bini sidin, pagi ditanam, malam benikahan. Wah, nang murid bingung, ini kita malam berduka atau malam bahagia? Karena guru kita ini bingung jua, hanyar tadi kan meninggal, siang tadi, malam nikah dah. Orang guru besar kan banyak nah handak nih antri sudah nah. Jadi ujar sidin, apa ucapan sidin? Aku tidak ingin satu malam dalam keadaan sendiri. Karena ketika wafat dalam keadaan sendiri, ya sidin itu. Allah lebih meridai seorang laki-laki nang wafat nang punya istri. Wah. Jadi aku kada kawa sidin balalambat supaya aku dalam pandangan rahmat Allah Ta'ala. Jadi siang meninggal bini sidin, malam bakawinan nikah sidin. Kan gitu jua lah kena. Dewannya kosong. Belum sidin. Alhasil, maksudnya tadi adalah bagi lalakian tidak ada masa idah kayak itu. Bagi bibinian ada masa idahnya. Leh. Jadi bila ada orang tadi kawin, kayak itu nikah, tunggu dulu masa idah 3 bulan 10 hari. Bilanya di dalam situ, nah ya udah. Karena kada sah pernikahannya. Lalu kita terusakan. Wakhtilafil laili wan nahar, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakhtilafi itu nang menjadikan bersalahan siang dan malam. Siang terang. Kenapa Allah Ta'ala akan jadikan malam? Allah berpesan, "Wahai hambaku, tidak selamanya ikam di dalam terang. Ada saatnya ikam gelap." Nah, ada saatnya kaina ikam gelap. Di mana gelap yang hakiki? Ketika masuk kubur. Di dunia ini munnya kita kada belampu, siang matahari, malam kita lampu masih terang. Hakikat tadi nang disebut dengan malam itu identik dengan kegelapan. Wakhtilafil laili wan nahar. Siang kena pasti berakhir, akan ada gelap, dan gelap pun akan berakhir, pasti kena terang. Makanya kalimatnya wakhtilafil lail, malam dulu. Malam gelap. Ketika kita masuk kubur, nah ini kegelapan nang hakiki ini. Apa bekal kita sangu supaya di dalam kubur nyaman? Supaya di dalam kuburnya nyaman. Supaya di dalam kubur nikmat, jar si. Di dalam riwayat diceritakan, penerang kubur adalah qiraatul Quran, membaca Quran. Bila pian membaca Quran, dipastikan kubur kita terang. Lalu jadilah sebuah kaidah. Bila Allah rindu pingin dialog dengan hamba, maka Allah mudahkan untuk membaca Quran. Bila kita tuh nalah membaca Quran, katuju tuh Allah rindu lawan pian bapapandiran. Bila kita kada membuka ke Quran, berarti Allah kada rindu lawan kita. Jadi kaya apa nih kesannya? Bikin Allah rindu, Allah rindu jua. Makanya Tuhan, barang siapa yang mendekat kepadaku sakilan, aku mendekat sehasta. Barang siapa mendekat sehasta, aku sedepa. Barang mendekat sedepa, aku mendekat sambil berjalan. Barang siapa mendekat sambil berjalan, aku mendekat sambil berlari. Nah. Jadi Allah Ta'ala melihat sejauh mana kerinduan kita lawan sidin. Makanya banyak orang menciptakan kerinduan dengan Allah. Sampai para sahabat, para orang-orang nang dekat dengan Allah, mukarrabin itu kada ingat lawan dunia. Sampai Allah nang menagur. Apa taguran Tuhan? "Fala tansa nasibaka minad dunya." Jangan ikam lupakan nasib ikam di dunia ini. Karena ada orang kada maharung lawan dunia, akhirat haja. Puasa tarus. Kaya orang tu lah nang mukarrabin tuh. Bilanya Rajab nih puasa sebulanan. Ini kita malam pertama kena Rajab, malam Sanayan. Ini malam Sanayan ini. Ini malam pertama di bulan Rajab, malam makbulah, malam paling kabul doa. Makanya di malam 1 Rajab pian jangan kada ingat kena berdoa lawan Tuhan. Ini malam ini malam apa? Malam Minggu lah. Nah, malam isuk. Malam isuk itu malam nang makbulah. Andakannya setahun sakali 1 Rajab pang. Rajab tahun nang semalam kita 2 hari, ingat lah. 2 hari sudah kita barajapan 1 Rajab. Pengumuman malam 1 Rajab, malam Kamis ja pulang biasa, ya Allah. Pada kita malam itu kita beribadahan. Jadi malam itu bila pian handak manggawi malam Sanayan kena malam isuk. Boleh kita handak sembahyang taubat, nah, imbah tu sembahyang hajat, boleh pian minta lawan Tuhan. Betul, jangan lupa tahajud malam, minta lawan Allah. Itu kabul banar. Lima malam nang doa tu tidak pernah ditolak Allah dan malam teristimewa di antaranya adalah malam 1 Rajab. Jadi malam 1 Rajab ni termasuk malam nang diistimewakan oleh Allah, nang Allah berfirman. Apa ucapan Tuhan di malam 1 Rajab tu ni? Ujar Tuhan turun ke langit dunia. Allah Ta'ala berfirman lawan hamba. Allah Ta'ala berfirman lawan hambanya. Minkad du'a wa minal ijabah ya ibadi. Wahai hamba-hambaku, mintalah, berdoalah, kami kabulkan. Ya ibadi, minkas su'al wa minan nawal. Ikam minta, kami beri. Oh, itu malam 1 Rajab. Minkal istighfar wa minal ghufran. Ikam meminta ampun, kami ampuni. Nah. Jadi malam 1 Rajab tu bagus pian membaca ulun kita berataan nang Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Sab'ina marrah, 70 kali. Bila pian baca sambil maangkat tangan kaytu nah. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya, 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 Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Mun kawa imbah asar lawan imbah sambahyang subuh. Bila kada kawa imbah sambahyang subuh kah, lam yamassuhun nar, tidak bakalan disentuh batang tubuhnya, lahu jildan tadi kulitnya daripada api neraka. Itu orang yang membaca itu, api neraka kada menyentuh kulitnya. Nah, siapa nang membaca istighfar 70 kali sambil maangkat tangan. Berdoa kaya ini. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Boleh lah guru kaya ini, boleh. Berdoa nang kaya ini boleh. Sejajar lawan bahu boleh. Tinggi kaya ini boleh jua. Nang kada boleh kaya ini. Jadi di atas ada, di bawah ada. Napa jua urang timpang tuh? Mun kada dapat di atas, di bawah. Ratakan. Nah, gitu. Nah. Jadi berdoa tuh diangkat tangan sejajar lawan dada pian. Jangan maandak di kapala lintuhut. Ini ada orang berdoa kene. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya, Allahummaghfirli. Kaya kulir itu nah. Jangan berdoa maandak di kapala lintuhut. Maka lintuhut kawan pulang bersebelahan. Jadi mengangkat tangan itu adalah sebagai mujahadah. Mujahadah artinya kesungguhan. Coba pian lihat orang minta-minta di jalan kadang, "Mang, sumbangannya, Mang, cil, cil," maangkat tangan lah. Tuh, maangkat tangan tuh tanda kesungguhan. Jarang ngecil sumbangannya, kadada. Tangan ngecil, tangan. Dan kita melihat lalu kada tega, insya Allah, maras gitu. Jangan kita mencalok tuh kantong. Nah, kantong ini rabit. Tuhuk orang mahadang. Kayaknya begaru wara sidin. Banyak sendiri. Garu Allah. Ada pian nang lucu. Orang betakun, "Guru jar, ada orang minta sumbangan di jalan tuh. Batu ulun handak menyumbang, tasalah timbai, bepahala lah, Guru?" Maksud ikam, "Ulun handak menimbai, Guru ai. 10.000 tatimbai 100." Amun diniatakan jua ulun bapahala. Nang 90 kusedekahkan lagi di jalan-Mu, ya Allah, kata. Nya dihitung nang sengaja. Kan tadi inya basengaja handak mambuat 10.000 tatimbai 100. Nang 90 ni kada sengaja. Sesuatu nang kada sengaja kada dapat nilai. Sama pian. Sesuatu bila pian baibadah kada sengaja kada batal. Mafhumnya kaitu jua ketika pian baamal, bila kada sengaja kada dapat nilai. Makanya kita sembahyang berniat sengaja terus. Sengaja aku sembahyang. Adalah orang berniat, tidak sengaja aku sembahyang. Pasti sengaja. Boleh dapat nilai setelah pian sadar, hanya pian niatakan pulang, "Ya Allah, ulun sumbangkan lagi nang 90-nya." Nah, nang kada boleh itulah kayak ini. Ada kalau kisah orang tuh, mbah ditimbai 100, nya niat 10.000. Nah, lalu sidin takajut, nang minta sumbangan ini bakuriak senyaringan, "Terima kasih, 100.000 rupiah, alhamdulillah." Ai, bungulnya salah timbai jar sidin. Mudahan panjang umur, sihat awak, kabul hajat, sampai tujuan salamat, dunia akhirat masuk surga. Kalinya babulik sidin. Anu, jar sidin, minta maaf banar panitiaan, salah timbai tadi. Ha, jar sidin, jadi kaya apa kisahnya? Anu ai, bahurup ai pulang. Handak ka pasar nukar baras, nukar iwak. Nah, aja sidin. Julungnya bahurup 10.000 lawan 100. Panitianya kesal. Maka duanya panjang mana, Cil ai, sudah tadi. Kada kawa ai, jar sidin. Pas nang tuntung lo, kada jadi 100.000. Doanya kami tarik kembali. Mudahan nang disambat pertama kada kabul, jar sidin. Sangit banar sidin lah. Lalu bila kita kawa, dangsanak ai, membaca Quran, nih, membaca Quran tuh nah, barangai saayat kah? Kada apa-apa saayat. Nya Quran itu nang menyelamat pian tuh nang sainian, samushafan ini. Cium, dapat pahala. Pian peluk, kaya itu. Hanya orang bahari itu memegang Quran tuh dipeluk, di bawah ditahani kaya ini. Membawa. Ingat dahulu bila mengaji ke rumah guru tuh dibawa Quran, nah, malam-malam. Kenapa kada ditinggal? Karena di rumah handak malancari pulang, Qurannya nitu-nitu aja beisi. Ada bahini kakanakan mana ditinggalnya di rumah paguruan, di rumahnya kada mengaji lagi. Ada bari dilancari pulang di rumah. Nah, kaina diandak di kepala. Nah, kaini membawa. Takzimnya. Ya, semakin pian takzim lawan Quran, Quran ini semakin membela pian kena di yaumil qiyamah. Makanya Quran akan menuntut siapa di rumahnya nang Quran tu berdebu. Debu itu. Makanya bila kita lap, jangan sampai ada debu. Bilanya pian manukar Quran atau lamari, niat hagan wadah Quran. Mun nukar lamari hagan apa? Hagan wadah Quran. Nah, itu niat siapa nang manukar, maka wadah lamarinya tu kada boleh dijapai kecuali baudu. Karena sudah menyatu niatnya lawan Quran. Sama orang maulah dedampar, hagan apa pian maulah dedampar? Berarti dedampar langsung mulia, langsung naik derajatnya. Kada kawa dijapai kecuali wudu dahulu. Karena sudah bagian dari Quran. Hagan napa pian nukar lamari, andakan buku nah, nah itu. Buku-buku, betul pian andak ke Quran. Niat pertama dipandang, bila niatnya cuma maandak buku aja, Quran terbuat jua, kada apa-apa, kada baudu membuka lamarinya. Ini kayak itu. Dedampar maulah napa pian, Mang? Maulah itu pang, dedampar biasa aja. Kada sambat Qurannya. Biar pian duduki kada apa-apa. Dedampar tuh. Karena pian kada menyandarkan ke Quran. Kayak orang membawa binatang. Padahal binatang ini hagan maharagu. Binatang apa nih? Hagan kurban. Ya, itu. Maka itu menjadi kurban itu kada boleh kada. Karena sudah disambatnya. Nah, kayak itu. Jadi kada kawa muntung kita tuh langsung supan jadi dangsanak ai. Iya lih, Guru. Iya. Coba bayangkan, orang mengucap syahadat langsung jadi muslim, supan jadilah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada kawa digayaan, langsung jadi. Jadi apa nang keluar langsung jadi tanggung jawab kita. Makanya baapi-api mengeluarkan kalimat di muntung. Karena menjadi saksi di hadapan Allah. Makanya jangan menyambat orang, jangan menghina orang, jangan menggibah orang, jangan manguya orang, jangan membuka aib orang, karena menjadi saksi di yaumil qiyamah. Imbah keluar kada kawa lagi dicabut. Maka berhati-hatilah kita lalu mengucapkan sesuatu baik kadanya supaya kita selamat dari mulut kita sendiri. Karena mulut kita adalah surga kita. Mulut kita pun adalah tempat derita kita. Jadi orang yang menjaga akan lidahnya, insya Allah dia selamat dunia, selamat akhirat, sampai ke dalam surga. Nah, mudahan Allah mengampuni kita, Allah menyayangi kita, Allah merahmati kita. Mudah-mudahan kita bertambah kumpul dalam surganya Allah bighairi hisab. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا وبركتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا توبة نصوحا نرجو رحمتك سلمنا إلى في الدنيا والآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله.